Chuk khaklaimani. Mankha, baksa phari thangkhe to kuchuk bwlai hi. Nokha pura thasung suka. Lichu khaklaimani. Tini guys, watwi ni muya, pura waisa thas thas kuphur kuphur. Kutung kutung. Bahamole tor suka. Mo wandal da. Tini bo phungo no phaikha ang bwsai swkang no. Tini khe talangna haiya ta ba. Nang naiya tung suka koloman current kwrwi. Babo khugwi tong narikra. Mo plant rok tongkhai no te thanda hai ma tongjago ang khe. No phung kaham. Mokol romwi tongma khe naisi. Para kha ang dakti bwsajak. Tabuk no bwsawi mwkhang sui phaidrop. Ma mokol romwi bai suwatwi. Nansor thang tongo. Tini hinkhe para thang mane thangsinai auli o. 2-3 din kwlai kha ta para phaimani. Hinkhe thaichuk khaknai twlangnani hinwi naina phaimani. Thangsinai tini hinkhe. Ha, mokol kolom tongya. Chuk khaklaimani. Mankha, baksa phari thangkhe to kuchuk bwlai hi. Niko, kotor kotor. Lichu khe tong kho, engbo khakjak. Obo wan khakjak jaga ri risi nana. Chwng dakti khaklaimani pi bai. Thangsinai twlangnani. O nok bwskangni khaklaimani. Khaklaimani o jaga. Video khai tong. O ang khaklaimani pi bai. Tai phangsa ayang tongo. Phung achiri chiri kolom twi nokhorma thangkha le. Exercise wng thangkha. Tongphlai ma thangkha. Hinde. Jak tei phangkhe jaga khaklai na. Kolom twi sra sra wngma thangkha. Hot bag hot nana. Bag twlangwi thalai tolai tabuk. Khagwi laigena. Jotono tongo chini bita. Thaipung, thaisuk, thentrwi, amra, jotono. Ai komla rok tongbaimani. Komor thamkhe. Lengkha hai se. Tungla suka. Khagwi na. A khosanai te pikhe khaknai. Thang tong thang. Swkang chwng le naiphimani jaga ta. Khaklaini ta. Bwthai tongkho le so, haiphano bwchap khai kwrwi khe amtwi thaisa thaini. Amtwi haikhe tong kaka khakbai khe swkango chwngno hona hinwi. Kai de mano pi? Bwthai aswk nukya ang bo. Tongma khai tongo si. Jangir khe kwlai bai ni siro. Nugo thaisa thuicho to ba swk janta nukya ta. Iko tongo kumun saka. Thaisa kwchak kormo wng tongha. Nokha pura thasung suka. Lichu khaklaimani. Naisidi liuji. Ko aswk mankha. Thaichuk khakna hailaimani se o jaga. Lichu se khak tonglai se o jaga. Kwbangma khakbaikha, haiphano mo tak last ni. Thaisa thaini tongmani no khaklaimani. Obo yasing se, obo se pura chapsa pura thasung se baikha. Sidi guys, watwi ni muya, pura waisa thas thas kuphur kuphur, kutung kutung. Tabuk khai songwi chana hinwi khugwi tongo ma hinkhe, yang bao phaitwi phaio, tak phungo. Naisidi pura kutung kutung tini thoksuknai. Pamolo tor suka. Mo wandal da. Wandal. Kwtwi wng tong ano mo. Bo yang kha ma, ma khugui tong. Bo tangnani. Waisan phaisa khugui tanang di phatini. Khugui de talang na? Khugui ya bo tanang di, khukjak bo tanang di. Phatini waisan tanang di. O kotor no rwdi. Tei kaisa bo rwdi. Ta kaisa ya diba? Kwbang khan song di. Di, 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 di. Iko. Tak phungo bau muya phuina haka, pro han kaham kaham muya kupu kupu. Wathwi bo tongo, wandal bo tongo, sapuljak. Hingke yang kha ma, chakri chana hinwi khugui tongo. Chwngbo de tlangnai, chwngno bo tlang di hinwi babu phungo phaina haka. Mo pro han thasung suka. Ang se phaina muchungmani. Babu phaitwi hikhe. Bo muya phaina rwngo babu. Boron jani gari tubu. Kwbang kwbang muya, muya season kom phuru phano bo mano. Ma khai khokjak muya. Omo hinkhe uskango waisa para thangphuruni vlog sido video rwjakya, edit khaijakya, ang le rinani somoi kwrwi wngwi tongkha ta. Hinkhe adino ang hortam tongmokha para o ta. Hinkhe aphuru go babu chwngno ano wngkha parani phainani, town o thangnani hinwi muya twlangdi hinwi phai rohormani ta eko. Hinkhe obo ang vlog to rwjak tongo, obo duita vlog rwjak, aphuru ta part duita rwjak kha. Hinkhe mo hinkhe last din ni je dino ang aguli o phaikha, a din ni vlog tongmani ta. Hinkhe ang vlog edit khaijakya rwjakya wngwi tongkha, amoni bagwi video upload khaijakya wng tongkha, tabuk hinkhe tini hinkhe somoi mankha ba video upload khaijak tongmani. Hinkhe eko tabuk hinkhe diporo babu tam sanai narikra dap nwngnani hinwi khugui rwi tongo. Plant rok tongkhai nogo tei thanda hai ma tongjago ang khe. Thangse hai bai kha. Satung tung suka, narikra dap nungna nai tong, babu khogwi tong. Kisa da? Hamsuk rok. Bwtwi yo narikra da. Ye dekho. Khum kaimani, sochomol khum twi lu puna siri. Tini bo phungo no phaikha ang bwsai swkang no. Tini khe twlangna haikhe ta bano. Thanglai sinai nogo, para yango. Miya line khe kairwi man thang hai bai khe bla. Khum twi lu pu, kwsrang se bo. Hai khe no. Ko yang bo kai rijak. Thak hai bai kha. Kaijak. Bo lui ridi. Ari chakhum rok logwi tongmani kha dong rwjakya. Cha tangjakya. Eko oro. Baksa khe thaikha, baksa khe thangkha. Tong store na nangliya. Eko oro phangsa kaijak, omo thangkha. Tini oro hanchi sogira masa tasing phungo. Han kolokma khai malwi thango nungmani. Yang bo malwi thangkha. Cycle la hari agi school tongmai tongphuru manbai mani cycle la. Oro bo chakhum ra hamwi tongkha. Jotono no phung kaham, hingke tini hingke phungni simi ang vlog start khlai sinai. Tabuk bwchawi nai, bisna rok kisa thik khainai, hingke mwkhang sunai, kunai, mamwi rok songnai, hingke bazar hingke to khai phaikha mano thangliya, tini tam song nong no phunuknai, hingke tabuk bisna rok thik khaigena kisa, watwi wai kwlangkha borok han sal thanda wngjak, watwi wasuk kha bwlwi miya bo. Bisna rok thik khaibai gena. Tei bedang tongbai kha. Bisna rok thik khaiwi mamwi rok songnai. Tabuk khe bisna rok kaham khe boi rwbaikha. Tabuk khe mamui rok songrana kisa. Bedsheet rok bo jeswk wngkha salni salni moila wngthang kuphur hwnkhe. Boi ribaikha. O bed mantam sanai o pillow rokni bedsheet cover tongbaimani no hwnkhe haiphano set set khe bojak yang tongta. Hwnkhe phungni mui songnai bazar rok to khaina ka mano. Thok dam baimani, thok dam baimani. Age koi omo 160 rok, 155 rok tongmani. Obo se 210 taka wng thangna hari. 210 taka ma ri. Dam bai suko chini oro sokola gul mangsa bwla. Thok dam bai suka hinkhe tini hinkhe aa cha sini hinwi local aa paina ha kanai ko birijo. Tei aa songnai. Tabuk sergana thok rok dai nagra no dam bai mani manwi rok sano kok kwrwi kha. Khe tabuk hinkhe mwkhang rok suyakwi paikha. Tabuk hinkhe amui songsinai phungni mamui. Hinkhe tini hinkhe aa chalainai. Wngkha local aa. Amono tabuk songnani bagwi ready khaina nai tongo. Yango ma wngkha tamsika mo twi muthung nungna hinwi muthung tongo. Nahari botoi thaimani durung sukha. Khe tabuk mamui songnai ta phungni ready khaikhe nako. Twi jani no sal bo tini tabuk rok watwi wa ono jani phung horo le watwi wa sukuna. Phereng rok kogoi thunder storm mang rikha miyan simi pura. Khe tabuk mamui rok sangna nok naitodi. Yang ma khai bo phungo hwnkhe lemon bai honey no water boil khainwi rwi nungo ta eko. Naisidi o komol rok suna han tonbaimani sita watwi ni bagwi sunmaya wng tongmani ri sujani kwbangma wng tongkha brung barang wngwi. Eko omo hai khe nungo tabuk, tabuk aro honey add khai nungnai. Eko modu rwi. Bete bete wng tongmani kha kitchen rok. Mamui songo nang khe. Khaima se je din simi ang power khai watwi mang, watwi mang. Phoranwi si manliya, sat saka o rwi si manliya, tus tungliya hinkhe ba. Mo hai rogo se ma ton sung, ras ranliya, mosa si mangla kha nosto sing thang si. O, tabuk khe kaham khe ang suinai, som sutwi phulnai, som sutwi phulwi baja khaiwi songsinai ta. Ang khe local aa rok thos thokjak thaya. Bono cheba rok chasin. Ang kotor bahan simi se chajak sini bisi bak. Ko busu bo kwbang ang khe thok thokjakya. Kotor mai susu chana nango. Bo chana hwno, phone chana hwno. O phone ma khe sa khaisa problem. Storage kwrwi kha. People often say I've got worms actually. Account for the Tabuk hwnkhe ano serwi nabaikha. O local aa hwnkhe jeswk naithok khe serdi, hai phano naithok wngya do kisa eko. Karok to kakjakya ang, aa rok bai to serna rwngjak, mane rwngo. Aswk kunu ui chila phila rok le wngjakya. Baksa hwnkhe phiya local aa no hwnkhe sernani kisa kosto se, hai phano eko kaham kaham khe serbaikha. Hwnkhe eko muphrai bwlai no, muphrai ta, muphrai bosong no kaham khe rawi akoi suwi eko naipaikha. Muphrai bwlai bai chana hwnwi. Hwnkhe yang bo piyaj rok helep nakha. Berma hwnkhe mangnwi dunai kotor kotor bwla. Hwnkhe eko alu no bo, alu no hwnkhe ang swkang serwi paio. Eko o je aa serma jaga o no alu serwi tong tabuk. Alu serwi nanai, tamni hwnkhe dalo suda tei nung bwla. Hwnkhe alu no hwnkhe swkang ang amtwi khe mankhe serwi ta. Eko omo hai khe serwi nanai. Alu twi ni rwma se bangwi thangkha chikon chikon khe rabla patla patla wng bagwi. Hwnkhe eko yango hwnkhe mosola hului nakha. Eko mixer bo nosto wngjak ba, amtwi khe kuniya no hulma tongsu. Huljaknai tongma khe tongdu, aro khe ang chekrok borok wngjago hwnwi nai kuniya no hulu ta. Eko oro moso bai risum hulka. Khe eko tabuk songwi tongo ta tini phungni mamui. Eko tabuk hwnkhe Mui songwi paikha. Mukrai bwlai, mane mukrai bosok, hwnkhe alu kisa rwui, local ano songkha, tini phungni mui hinkhe omono eko munkha. Hor rok butharakwi kari rwkha, kholobwi rwsinai. Tei sabwi tongo, mai tei kisa rest khai signa. Hinkhe obo hinkhe miya horo mosdeng baja cha, mane mosdeng, moso kwthwi mosdeng chamani. Hinkhe o jaga no baja phon nwi rwinai, teisa piyaj kisa rwinai. Mosdeng gwi rw phiyokha, sapili rw phiyokha. Omo bai mai chasinai tini phungni hinkhe. Jora sida sele chuko, haino thunderstorm mang ri tongsu. Watwi mang se wai tongsu, hwnkhe bo nongkhor bo maliya eko. Mai bo khuya watwi jora o hwnkhe. Tabuk hwnkhe muri paijak tongmani nogo, hwnkhe omono teisa kaham khe yogwi nai, haino kutung kutung eko krum krum khai nakha. Piyaj kisa raina kha, moso raina kha, jalmuri khai chasinai. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe chanachur sapulwi nai. Chagrana kho. Ang bini phano chaima tongsinai seler watwi jora tei tahai tongna hwnwi. Tabuk hwnkhe chanachur sapulwi nai chagrana kho. Aswk watwi wakha, aswk watwi wakha. Pa, pa, selai roro wngkha tagle. Habwi tongmani. Hinkhe takhe to watwi thaka, sarik wngkha bwla. Tak sarigo watwi bo thaka hinkhe ba saka kisa kainai obo na sat saka o. Thampui bangmani pa, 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 watwi wakha thampui bangmani nong phunukgo naikhe do. Nahar nahar thampui bangmani haino oro iko nahar pura thampui ma camera sijaya ta aswk. Sita thampui mamung marung sukha. Watwi wama bo ma, mar khe wakhale. Jotono no sari kaham, tabuk hwnkhe to swrapsa saka o thangwi guri phaikha, sat saka o watwi rok thaka hwnkhe ba. Khe tabuk hwnkha hwnkhe go cha nangnani bagwi cha muthungwi tongo. Kisa watwi jora hwnkhe bobo kongra wngjakmani totra rok aram nangjak wngjak tongo, lungwi tongkha bwla bo, koi din ekdom lungkha hwnkhe ba. Khe tabuk hwnkhe kongra ni bagwi totra rok aram nangjak tongkha ba, cha khai nanglai sino watwi bo wai tong hwnkhe ba tak sarigo cha khai nangna hinwi nai cha boksajak cha khai tongo hwnkhe nok nai tongdi. Tabukno haising rwui, chini rwui, chapati ri rwkha. Hwnkhe dud khai to tabuk riya kho kuchugwi nai. Ang dud hwnkhe to kabo galogwi si rwo, direct rwkha hwnkhe budul badal wngo, amoni bagwi swkang hwnkhe kaham khe twi bai galogwi nai dud rwo ta. Emni khe lal cha se chao, totra sama rok hwnkhe. Khe haino dud cha nangna phubo, hwnkhe dud cha no khaisibani hinwi nai khai tongkha, bo khai tabuk biscuit paina thang. Biscuit bai. Mane doctor biscuit turin saman sir tamjan twi phaina. Eke cookies pan twi haini saman ta. Eko. Dong dong. Kosom hai se nugwi tong su phunu hwnkhe eko. Emne khai eko. Dud riya sa tei cha colour naithok liya. Tei tabuk muthung tongo ta. Chini cup mo hwnkhe, oro hwnkhe ang nungo, oro hwnkhe bo nungo. Naisik di pura naithok naithok. Couple cup. Hwnkhe eko cookies bai nunglainai. Cookies bai twi phaikha bo tabukno. Hwnkhe cha bo ready wngwi tongo. Hwnkhe tabuk nungnani bagwi ready ta.